Lan cara wong kuno esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina. Wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar. Ya rupa-rupanya malas. Mulai Nabi ista'adam bin Nabi masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mau malas itu dosa cilik. Wong Islam nek kon kukur-kukur wah betara karuan lho. Wes kon kongkoi kon kukur betara karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Ini termasuk al-farah, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Mana kula syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang kuwi selip mbek partai-partai agresif, ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi nyanyi, ya, betul mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Barang keselip wong gremeng. Akhire nuduh Wahabi. Kalah jurus menang nuduh. Bener ora kok menang. Bener gak penting wae pokoke, adeng-adeng pokoke. Barang kualah mbek Cina terus revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Ya, tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Kurang ngeri, kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood. Punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit, Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi mek jenenge Kadin niku wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngen Pak. Ya wis nak ra mek dadi rasa dagang. Tak prai rongwu. Ya, negara serawani karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, itu piro Menteri Perdagangan ngumpulno. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mek badi, aku tak orang gawe. Iku sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri malas. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu nggih. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya ya mergo males balik ning bab napa? Marut tak kesel, enggak meresu ya padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri.
Atus tepung wis sami. Zaman babah kita nak nggih tepung ya kok deplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo males. Ora balik sing arep kacau balo mergo napa? Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiadai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu, bahwa masalah itu dihindari, kemalas. Itu saya sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3 6 tahun S2, anaknya sampean males, amin DO, amin jubuk cuti. Wah akhirnya bungkak. Biaya tidak begitu terus bengkak kan? Kalau biaya nih bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok, mergo kita itu sih sibuk. Lah wong males sak men rokokan. Lha itu mbok hitung biayane ya tinggi. Wis ora ngasil dhuwit, tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiadai minal jibni apa? Wal kasal. Pondok ini kita terusakan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut ojo gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bihi kelan mapo ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a saat temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ad lan ati ayil qalb tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sanging ikilah kabeh. Dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab sapa sahibu wong kang duweni kula mada ing apa faala nglakoni saulan bihi kelawan ma wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi aja lumaku marohan hale sombong atau hale angkuh wa marohin tegese sing duweni keangkuhan dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan wal khuyala ilan keangkuhan ini ngerasa bener dewe, ngerasa sugih dewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhrikal ardo niki oleh nyepelekno pengiran sak mlete-mlete wong ndak iso jebrolno bumi ini. Inna kasak temne sira lan takhriko iku ora bakal iso jebrolno sira al ardo ing bumi takku bahate sing jebrolno sira ha ing arep hatta tabluha sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire kalau tumeka bikibarika sebab mental sombong sira walan tablu walan ora tumeka sira aljibala ing gunung apane tulan apane dawane al makna te maknane ngene annaka satemene sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablak ing ikilah tumeka pake pamoko kali kaya apa tahtalu napa jenenge sombong sira. Misalnya sampai tangklet, tapi tidak atas bisa menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan. Mulai temu ngono, jebule apa yang puncak Everest itu kudu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melahno kan gampang to. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepe. Karena aku mlete tenan kudune surat bergantung barang li.
barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ra butuh wong liya ra li. Sebelum gletek isane selamat butuh napa? Jagat. Lan pangeran melana manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nah liwat Jibril terlalu terhormat, sawane Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya matine cek terhormat, mergo Namrud dipateni Jibril ngeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari ku ilang sitok. Ora nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Iku mlebu nganti tok utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Wong lara ditreng misale dilinggis iki cek pantes. Pancen dilinggis kok gak lo. Cek iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Mau perang nglacehno tenan. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak keren. Jadi pengiran di sunnah ngelecehna mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalam ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu lebih canggih timbang teknologi gajah. Allah ndek gajah itu gampang. Luwih kangelan. Padahal jendela gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Yo gampang. Kula lah bayangno manusa lah Pak. Gampang. Itu takokno pematung. Mantep pematung. Pematung paling canggih sak donya iku matung jajal aku gak patung nyamuk gak pusing. Kenapa ada contohnya? Lalu gimana awal nonton bak udutan nyamuk. Kalau gajah cek kam, ono pematung pemahat. Oke, sampean pesen. Wes 1 triliun ya nyamuk. Gedene yo padha, desane padha. Rak milih. Wes 1 juta lah gajah ya karwan iso. Turun gambare. Lah gajah di belalai cek gampang. Gajah itu belalai ini bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik di belalai. Belalai ini bolong. Itu piye lembang bolong itu belalai ini nyamuk. Bolong tak usah kesampean. Bolong ini belalai ini apa? Bolong ini belalai. Saya sak penggawean. Bolong ini nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat ruwet teman-teman. Wah ngene. Lah anak nyamuk cuwili ijek wudu bolongin apa belalene. Wis ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks terus bayangno alate spiro misalnya. Terus cuwili ketemu cilik. Wis ngono dik hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwili. Baca ngandung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk. Tetap napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi dadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Jadi canggih nyamuk timbang gajah canggih apa? Itu pangeran niat ngelecehno menungso itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Kowe gak nyamuk era iso. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Ini belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso, tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Makanya hati-hati mbek nyamuk. Sing mateni Namrud itu nyamuk. Nganti saiki. Lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB itu. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu aja. Iya to, Bang. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa?
kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong ku piye? Ambek nyamuk gletek kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gletek butuh barang li. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda mah. Walang tabluhul jibala tulan. Nanti Imam Suyuti lenaf hatta tabluhu akhiroha bikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu wali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika utis kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makuri utais kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayu apa elek dzalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhingi. Dzalika mengkono-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Lalu kate mengkon-mengkono kabeh, aturan-aturan hidup, norma-norma hidup, iku mimma wis setengah perkara auha kang wahyu ilaika maring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka, sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ayo mau'idah ditegesi nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pengiran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Alam den tumibak malun hale ino utawa hale hina madhuran tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murnekno kum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murnekno kum ing sira kabeh ahli Makkah ta ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa ta apa murnekno kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattakhadalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana tende kese pira-pira anak wedok li nafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kelan penyangkaan salah sira kabeh. Benatum sak tembe sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh bidalika kelan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksudnya. Nuduh Allah di anak wedok. Ikat Cina-Cina dewi-dewi ini. Walakot sorof nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti sing jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikilah Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan liyaz zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yatta izu tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestinya dengan berbagai nasihat Quran itu wong untuk mau itu. Wa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambahi apa Quran hum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuran kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa? Ini kalau terang sing menyangkut niki sing napa zalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Terus ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, ya akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan.
atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al-yaumil akhir. Ini eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini ya. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kowe ngekeki tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kowe untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kowe menyantuni tetangga harus atas nama mangka yu'minu billahi wal yaumil akhir, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran, man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum maskura. Kan demikian, kula bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah ana kiai, ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling mbek maling ya utang. Nah, santri mulai kang aku ora duwe utangi tak nggone sangu murah kira lonte kowe mulai ya utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu dah miliki orang soleh, orang dolim juga punya. Lah yang bedakno wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi ta'ala. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki gremeng tenan. Dol dhisik tau tok tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dene utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ra bakal batal sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Karena dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil akhir, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau uang ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ora getun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel kan. Tak kei jebule wong cek pancet. Itu galing rumah ponaan niku. Rata-rata kena Pak D paling nak nganter getun. Cilike tak rumah, gede-gede lalu. Wah. Ya karena dia ngrumati dengan kompensasi sosial. Saiki juru sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi, kan logika dagang kan? Cilek tak rumah, ben sampeyan aku tuwek diru. Beli bareng tuwek sugih mblesak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor cung aku lorong biasa Pak D lorong tua nggris. Orang mesti komentari ya biasa wong tua gregas. Iya dong, mripate kok wis kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak mun tua nggih mripate kunang, ora loro. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek di duit kok seneng ngamal. Tapi aku wis tua gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Dadi kiai kudu ngoten. Dadi kiai nak rumah santri ikhlas gampang. Kok cah julu-julu, mbok dhuwit mbok ulang. Dadi lebane padha politik, beda kepentingan. Kiai P3 murid PKB, PKB murid PKN. Ngono enak ra ikhlas atimu lara, ngenes tenan iki. Mane kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas ku mangan ati ngene ngandel kok. Enak ikhlas. Ikhlas ku gampang. Luwih apa? Ikhlas.
Terus kan gak mangan hati. Kalau kula misalnya krungu santri kula beda partai ya alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa pilihan wis. Kula ngerti lapuri misalnya Gus kula tak partene Gerindra ngono ya gak masalah. Gerindra cek Gerindra cek opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini ora Sunni Gus, sing Sunni Gus ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni yo. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura innama nut'imukum liwajhillah jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas itu. Sebab itu dalam sejarah keulamaan ya, sejarah kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran mainstream ya. Umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh misalnya sholat utawa ning gone tangga fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling yo wonten mawon. Ulama mulai di sini ngelatih wong ikhlas nganti ngoten. Abu Nabi nate cerita, dhisik ana ulama Bani Israil sugih. Nak sedekah senengane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat meneh sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekoi Pak. Ya, ini cerita Nabi itu tentang hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekei penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte ku perkara entuk awake. Jadi kompensasi ini. Artinya umpama lonte-lonte iku untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah lonte. Untuk sedekah ora usah kompensasine napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kalau bolak-balik seminar matur termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Iya ono maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh di sedekah, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang enggak mudah. Tapi itu khazanah ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Hasil dia menjelaskan, sedekah kuning lonte nak menawa dadi tobate. Sedekah kuning maling ya nak menawa dadi tobate. Sedekah kuning wong sugih nak menawa gelem iktibar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Sampeyan pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Ajarane sithik. Nah, kalau kiai-kiai sampai pikir, misalnya ngrumat kandalem, itu paling ngekei mangan mbek uang jalan, itu nak sing medit, uang makan mbek uang jajan, itu termasuk dianggap kiai lomo. Nak kiai medit malah ngekei mangan tok, atau ngekei du. Itu mungkin dihitung burah terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan, tidak isak mono wes cukup, wes gelem ngewangi kiai ini. Padahal nak dihitung UMR, upah minimum regional, jadi bayar 600.000 ngiah-ngiah kan. Gara-gara wong sopan 300.000 itu artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi yang andai kan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing nakal ora ana balikane blas gelem ra gelem ki dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu, sedekah wong soleh ya apik tapi sedekah wong nakal itu gak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya wong nakal untuk sedekah untuk dienggo nyabu, wong nakal untuk sedekah untuk dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana, tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan padha nakale sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh berdite ra karuan. Lho saiki lho ini wacana, lho rungokno tenan nih. Mulane kiai-kiai saleh mulih dhisik wong nakal ora gedeng. Wong nakal asik mbek nakal, mergo kancanan padha nakale asik. Bareng kancanan wong saleh mengecewakan. Akhirnya mau kancanan wong saleh, ya. Mergo jajal tahu kancanan kecil.
Mulane Quran ngajaro utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Termasuk hikmah itu gitu, orang nakal kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau tobat. Misalnya teng desa mon sing nakal kelas amatir mawon ya, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik di sini sih diarani najis. Wong aku kancanan ning gerdu mulyane ra karuan, dimulyakno kancaku. Rene diarani najis. Najis. Sampai aku moro mamneh, Mbah. Coba kalau kiai itu bersikap simpatik. Mungkin cara berpikir dia rubah. Ya aku nakal ngene kok tetap dihormati, tetap apian. Sebelum aku salah, nyongkoku minta aja itu sah. Sebelum kiai dikancani ya asik. Mungkin rimanya urusan asik kan. Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Makanya Nabi cerita dalam redaksinya Nabi, karena hibrun min ahbari Bani Israel. Termasuk dianggap wong pinter, orang yang ngambil sikap demikian. Coba kalau dulu Kali Jogo gak gelem kancanan sinden, kancanan ketoprak. Mungkin nyanyian sinden mbek ketoprak urusan sek kabeh. Iki gara-gara ana susupane wali kan tembangnya ana tembang kalimat sodo barang. Kan lumayan numpang liwat timbang sama seka. Misalnya alat malahi, mbok haramno iku ya repot. Ya nak penyanyine serono karwan haram. Itu saja ndak murni karena musiknya, karena kasful au. Nyatanya kalau alat musik yang sama dipakai opik, dipakai siapa itu Haddad Alwi, orang menjadi cinta Allah, cinta Rasul. Sama-sama alat musik. Lalu kalau mboten sependapat, kiai sing ngaramno alat musik fakot itu mboten sependapat. Karena bagaimanapun haram semujma'al itu kasful auratnya atau siarul fasakohnya. Dan gitu, gitarnya sama originnya. Saya tidak mengatakan halal enggak ya, tapi harus ada perbandingan. Gitarnya sama, originnya sama. Saat dipakai opik, dipakai Haddad Alwi, wong iso nangis. Sopo sing ora haru saat opik nyanyi Allahu Akbar. Nyanyi ini tulis tentang Rasulullah. Tapi saat dipakai penyanyi blotor ya wong sahabat tenan, kriminal kan. Tapi itu kan sudah kombinasi kan. Karena yang satu serbanan, ana musik lah ra ndadekno wong sahabat. Sing sitok wis musik ana wong uga ndadekno napa? Artinya kalau musik berdiri sendiri kan enggak ada jaminan sama sekali itu ke haram atau ke halal. Wong kiai sing ngaramno musik bedino nyetel opik. Mbek Haddad Alwi. Lha maksudnya piye to mbah menawa haram. Nah ini rapopo itu juga kan. Makanya Ibnu Hazm itu seorang ulama besar mati-matian dene darane nak musik haram itu keberatan dia. Karena dalam sejarah mesti begitu. Dulu ada Jalaluddin Rumi memanfaatkan musik untuk isek, untuk cinta Allah. Sekarang era sekarang saja kita menangi ono optik, ono sulis saja siap. Itu sing orang karena dengar alunan-alunan itu menjadi mencintai Tuhan dan Roh. Meskipun musik yang sama digunakan orang-orang nakal yang kemudian menjadi nakalan juga, menjadi maksiat. Makanya dari Ibnu Hazm jangan-jangan musik itu kayak peso. Peso nak gue masak, gue permatamu ya ibadah, gue nyusuk uang ya dosa tenan. Ya artinya barang-barang mono karena kegunaan ya kan. Ya, tangan gue sujud di ganjaran tenan, gue jotosi uang ya maksiat. Sama seperti yang hadis pertama tadi. Alat kelamin wa fibut ya hajikum. Ketika kita ngumpul istri ya ganjaran tenan. Bandingannya saat haram ya dosa. Karena ketika Nabi ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun, mosok tiyang urusan syahwat ditulis ganjaran ya Rasulullah. Jawabnya Nabi, iya nak dene digo haram ya dadi itu. Ada sifatnya barang tuh netral, bisa haram bisa halal. Mana kalau nyuwun teng mriki nggih liwat ngaji niki kita harus kembali pada khazanah Islam yang luas. Termasuk sikap-sikap kontroversi seorang ulama Bani Israel yang diterima Rasulullah, senengane sedekah mbek maling, mbek wong zina. Makanya kita punya sejarah nggih. Dulu kita punya sejarah kayak Gusme, kiai sing ngancani wong fasik-fasik. Di Jakarta ada kiai-kiai kayak Gus Dur. Kita ndak bela ndak, tapi kita punya ruang, secara intelektual punya ruang untuk memberi hak mereka melakukan ijtihadnya. Nggih, sampean jangan salah paham nggih. Kita bukan anti atau mendukung ndak, tapi kita punya khazanah untuk memberi beliau-beliau ini ruang
Nggih. Ruang bahwa istihad itu tidak salah-salah amat, karena kalau orang kiai ngancani santri tok, orang sing ngancani wong nakal ora duwe kiai. Peluang tobatnya ndak. Kalau lonte ora ono sing ini, terus to peluang tobatnya ora ono sing nganda, ora ono sing nganda. Paham ya? Dan ini khazanah dalam Islam, apa khazanah? Memang tidak harus sepersis itu, tapi khazanah. Dulu Nabi begitu. Cerita kita ada ulama yang perilakunya kontroversi, tapi itu diterima oleh konsepnya Nabi karena khazanah menjadi kekayaan kita. Umpama rano kiai sing gelem kiai ini ning rutan-rutan. Kan kata di ustaz-ustaz sing disewa kepolisian bendina dakwahe ning rutan. Orang kiai ning jamaah taklim ta teng budi rutan. Wong kok ngandani preman-preman sing penjara. Tapi gara-gara ana kiai-kiai sing kurang pekerjaan ngono hikmahe gede. Mantan rutan sing tobat mergo zaman ning rutan dibina. Kita harus cukup punya khazanah. Itu kelebihannya kita sering baca hadis. Dalam hadis itu banyak cerita-cerita begitu. Karena apa? Setelah kita pikir kebencian terhadap maksiat, kebencian terhadap pelaku maksiat itu tidak murni karena maksiat itu. Kita masih punya stok nafsu untuk membenci itu. Itu rupa-rupanya mergora anak. Mana bener Nabi Ibrahim dinyak be pangeran. Oh gedeng maksiat itu perkara ini sitok kok him orang maksiat kok mergora anak. Wonten cerita ngeten. Saiki sampean duwe tangga, katokan cekak blodor macake pornografi, ora sanak ora kadan. Cah wedok kok ngono. Iku wong ta wong. Dajal nek iku anak am ta apa nak muga pangeran nyepuro. Jadi kebencian kita pada maksiat karena itu orang lain. Ya jalan anak dhewe ngiyah. Artinya ada stok nafsu. Mulane wonten cerita tenggene kitab-kitab tafsir ketika Nabi Ibrahim nuri malakutas samawati wal ardh. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Beliau itu diterbangkan sampai ke aras. Kemudian sama Allah diperlihatkan orang-orang maksiat. Wong duraka nyewabu ngeflash. Pangeran takok wae Ibrahim. "Hei, cara kowe diapakno?" "Bunuh saja ya Rasulullah." "Ya Allah, mereka engkau kasih rizki tapi digunakan salah, bunuh saja." Mbak Allah dipateni, dituruti. Ora dipikir mbak pangeran dituruti, dipateni. Sono maksiat dengan bentuk lain, nyembah berhala ya. Piye him cara kowe? Pateni mawon. Sing ngekek rezeki jenengan kok malah nyembah berhala. Suatu saat Ibrahim kan mateni anake. Dehim Ismail itu sembelih, pateni. Dipikir mbak Ibrahim. Mulane darani yaumut tarwiyah mergo dipikir dari pangeran. Him, kowe pas ngongkon aku mateni, tak lakoni plang-plang, bareng aku ngongkon mbok pi. Harus jawab Ibrahim. Lho mergi niku nyangkut anakku lho Gusti. Akhirnya pangeran, ya padha wong nakal-nakal takokno bapake. Iku keputusane ora langsung dipateh. Kowe ngongkon mateni plang, wong mergo ora anak. Kan kula seneng saiki akeh anak kiai sing pacaran mbek cacah blodor wong nasional. Pusing bapake. Buah bae kuwete gak boleh bocah wedok celananan kaosan ketat e. Ndelalah guse seneng waduh. Akhirnya le gedeng dikurangi, muga-muga cung dadi capek. Lha badise mau pasut to saiki bodho gak. Nah, mergo dhisik ra ono hubungan batin ambek dekne, saiki dadi pacare anake. Akhirnya cung muga-muga dadi cah apik. Lah yang ada karena kebencian kita pada maksiat itu tidak lepas dari nafsu. Mana dalam ilmu tasawuf itu tidak bisa hidup begitu, tidak bisa. Lalu kalau termasuk ulama yang sering lunga piambaan ngebis, biasa kalau nang Yogyakarta nggih ngebis. Dibuatan pajinan nggih biasa. Ben roh donya. Beneran apa? Donya. Kalau ketemu wong nakal bolak-balik, ketemu mlete bolak-balik, ketemu wong saleh nggih bolak. Ini kula biasa mawon. Karena kula ilmu kelas ngoten niku, pun kelas tasawuf. Ayo ra donya niki biasa mawon. Dicucuk wong biasa, dipisah ya napa? Biasa. Nggih urip wis ngaten iki ape. Ya karena setelah dipikir itu bener pengen. Maksiat itu pasti begitu. Kita benci maksiat. Tapi sama-sama maksiat ketika itu anak kita kan ya Allah jenengan paringi hidayat. Beri waktu ya Allah untuk dia
Mergo sing maksiat anake sam jajal sing maksiat wong liya. Wong ngono kok mbok beno to Gusti. Hanya karena itu udah anak ki. Mane tenggene tafsir Munir teng kitab-kitab ono cerita, wong malaikat sing sok suci diwelehno pangeran. Gusti manusa iku do maksiat, tengane zina selingkuh. Mbok jenengan siksa. Dari pangeran kuwi ora apa. Jare kowe ora apa jare pangeran. Jawabane ini alamu malah alam. Tenan Gusti, mandir maksiat tenan. Lho mergo manusa tak kei nafsu, kowe iku sok suci mergo ora tak kei nafsu. Jajal tak kei tenan. Harut marut ku jajal. Jika nafsu diturunno ning bumi. Lha coba pertama ku pinggir wong wedok adus. Nih cerita kita itu. Ada harut marut langsung diperkosa. Dari pengiran, manusia nak bezino, ngenteni kerayu setahun 2 tahun, ke malah langsung. Saya lumayan manusia, saya tahu nimbang. Karena gue dikei nafsu turun pertama langsung apa? Jadi. Itu nunjukno betapa tidak mudah kita untuk anti maksiat dengan arti itu maksiat. Kita ternyata anti berkait dengan karena subjeknya, pelakunya tidak keluarga kita. Target kita ampun. Mana saat ini kata kiai-kiai kewala, godeng PKB dalam mantune PKB, godeng Golkar adalah besanan mbek wong Golkar. Mana keluar mbek partai kon gedeng teman-teman ya mau nggak SD anak pusing. Kayak kiai-kiai kuata, teng Rembang ya kuata, kiai godeng Muhammadiyah, lah anak iku dia pacaran mbek Muhammadiyah. Ampun tenan. Ya gedeng PKB ben anak pacaran kae. Pokoknya nak kena keluarga itu hampir lebur, yang kena keluarga pengapes. Mana saat ini biasa. Saat ini biasa mawon. Makanya ini dalam khazanah Islam itu ada pilihan-pilihan dalam cara dakwah, cara ijtihad. Sementing kabeh iku fafru ilau. Sementing kabeh iku udrabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Pun iki walam mengke ngombas.